Erbyn hyn, mae ffermydd mynydd Sir Ddinbych yn wirioneddol brin o borthiant i'w hanifeiliaid, sefyllfa mae'r ffermwyr wedi ragweld ers diwedd yr haf, pan fu raid i gymaint ohonyn nhw adael eu cnydau i bydru ar y llawr, fel yn y cae ceirch yma. Mae'r tywydd agored dros y 6 wythnos diwetha wedi helpu rhywfaint ar y sefyllfa, ond mae yna aml esgubor yn y sir sydd erbyn hyn yn wag. Felly dyma gangen sirol yr NFU, fel canghennau sirol eraill yng Nghymru, yn mynd ati i baratoi cynllun brys, i gael rhywfaint o borthiant i'w haelodau. A dechrau gweithredu'r cynllun yma, maen nhw yn Sir Ddinbych yr wythnos yma. Heddi yw'r diwrnod mawr yn Rhuthun. Eisoes mae ffermwyr mwy anghennus cerrig y Drydion a Llan Rwst wedi prynu gwair a gwellt, a heddi tro ffermwyr yr ardal hon yw prynu o'r domen enfawr yma, ac ymhen rhyw 2 awr fydd cyfran helaeth o hon wedi diflannu. Nawr, mae gwair a'r gwellt yma wedi dod o Swydd Bedford, ac undeb genedlaethol ar y meithwyr sydd wedi gwneud yr holl drefniadau. Mae bron pob sir yng Nghymru wedi mabwysiadu gan sir o ddwyrain Lloegr, ac mae ffermwyr o'r fan honno wedi gyrru hynny o wair allan nhw i fforddio i helpu i brodi'r anghennus yr ochr yma i Glawdd Offa. Tua 100 tunes sydd wedi cyrraedd Sir Ddinbych o Bedford. Dim hanner digon i ateb y galw, ond dyna ni, maen nhw'n falch o bob blewyn yma. Rhaid dogni felly wrth ddosbarthu. Tua 100 bel yr un gaeth bob ffermwr. Dyle fod yn ddigon i bara bythefnos iddo fe. Mae'r ffermwyr hyn a ddaeth i Ruthin o Lanferes a Chlawdd Newydd, o Landyrnog a Chyffylliog, yn gorfod talu am y porthiant, ond mae y gryn dipyn yr rhatach na bydde fe ar y farchnad agored. Faint o wair ych chi'n mynd i gael yma? 20 o bels o wair. 100 o well. Ydy hynny ddigon i chi? Wel na, jyst i gario ymlaen am wan, ys gael hyd i chwaneg ynddo. Faint o stoc sydd gyda chi? Wel, 100 o wartheg sy'n ar hyn o bryd. Dwi wedi madel a 20. Oes gyda chi unrhyw fwyd o gwbl iddyn nhw getre? Oes, mae gynna i ddigon am ryw thefnos. Beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn? Wel, fi mi wedi chlota o chwaneg o'r lenda. Ond pan mae'r rhai ffermwyr wedi llwyddo i gael tipyn o gynhyrchu a chythau wedi methu? Wel, oedd rhywun oedd yn dechrau'n gynnar, wedi bod lwcus fach ynddo. Oedd rhywun oedd ddim yn cadw defed ac wedi troi, wedi cadw'r gwair yn gynt. Ond oedd bobl y topiau yn methu troi o'r gwair, ddim wedi tyfu a fi oedd sych iawn am y gwanwyn am blygo ddadyn. Oedd yn methu troi o'r gwair, oedd o'n cael cochwyn, ydym mi oedd hi'n bell yn cael dechrau. Dyn oedd y twy'n mwy drwg wedyn. Mis Awst lenni. Wel, son i dwy da mis Awst blynyddoedd dwytha, ond dim lenni. Faint golloch chi? Wel, rhyw 200 o bels yn felly, a 60 o un. Ydy'r geia cynnes mae'n mynd i'ch helpu chi o gwbl? gwbl? O, mae'n helpu'n arw iawn efo defaid. Safio, nes eisiau llawer iawn o wair os yna. Os eisiau ffidio, rhain dwy mawr, eisiau ffidio rhyw 500 o fogiau. Mae wedi safio'n arw'n tywydd cynnes mae'n di bod o'n. 15 o ffermwyr gafodd gymorth yn Rhuthun. Y fori tro cilch Abergele fydd hi i ddosbarthu. Cadeirydd y pwyllgor drefnodd yr holl weithgarwch yn y sir ydy John Hooson o Ddinbych. Allwch chi sôn wrthon ni am y trefniadau yma? Wel, mi rydyn ni wedi cael cyflenwad o gwellt a gwair gan ffermwyr yn Swydd Bedford a Huntingdon. Ac mae y cyfan ydych chi'n gweld tu cefn i ni fan hyn, mae'n roddedig gan ffermwyr yr ardal yna. Maen nhw wedi rhoi am ddim felly? Am ddim i ni, ond ni sydd wrth gwrs wedi gafod talu cludiad i fan hyn. A'r trefniant cyntaf hefo i dosbarthu o, fi o rannu Sir Ddinbych mewn 5 rhan, a mae pob ffarmwr yn y rhannau yna wedi cael cyfle i anfon ata ni os oedd nhw heb ddim porthiant ni wedi mynd yn brin iawn. A maen nhw wedi gorfod i brynu fe wedyn? A mae rhaid ni benderfynu codi pris llai na fysen nhw'n gafod talu ar y farchnad agored. O'r rheswm da ni'n codi pris am hyn, dwi'n meddwl y rhan fwyaf o'r rheini sydd yn ei dderbyn o, mae'n well gyn nhw i bod nhw'n gafod talu amdano fo. A'r pwynt arall, gyda'r pres da ni'n cael am y porthiant yma, da ni'n gobeithio fedru prynu rhagor wedyn i gadw y rhai sydd yn brin o porthiant ar ddim. Ydy pob ffermwr o fynnodd anwair wedi gael? Nac di. Fi o'r pwyllgor yn ystyried pob cais ac mi roedd y ffermwyr mob ardal
yn mynd i'r ffarm yr ymgeisydd am y porthiant yma. Ac ddaru nhw farnu efo rhai o'r ffermwyr eithaf nhw iddo bod ei angen nhw ar hyn o bryd ddim mor ddifrifol drwg ac rhai o'r rhai eraill. Ac dydy rheini ar hyn o bryd ddim wedi cael. Oes na gecran wedi bod yn eu plis nhw o gwbl? Wel, dydw i hyd yn hyn ddim wedi clywed dim. Ond Beth sy'n mynd i ddigwydd nawr, dwedwch chi, yn mis Mawrth? Oes mae'n amlwg, does na ddim digon i gael i barod hynny, oes? na cweso, wel, dyna ni, fedrwn ni mond wneud y gorau medrwn ni. Da ni'n gobeithio, fel y dwedais i, gallu brynu chwaneg, ond mae'n dibynnu lawer iawn. Faswn dwydd gawn ni mis Chwefror a mis Mawrth. Os ei deulu'n agored fel hyn, mae'n ryw obaith yn os dda fi'n dwydd caled, dwi'n ni'n beth i gwyth.